Okay. O magolo. Ko sha re bina iso. Re gopala batho ba tsebang go bina ba tle ka pele. Batho ba sa itutang go bina ba ye ka morago. Ba ba leng ka morago ba opele. Ba opelle ba ba leng ka mo pele. Ba ba nyakang go bina le mphuthego. Ba motšie ba ye mola merupeng. Ba bina ba mmušetse morago. O tlo bina ke tšatši la gagwe la go goroga le kgomo. Ka gore ge re bina ka moka ka mo re senya koši. Ge o nyaka go bina o bona re line a e bina. E no re ga nyano tswe line o tlo biniša line o boele gona mo. Mara ge le bina le 10 mo go teng re senya video ya rena. Badimo ba ka ba nthuša ke letše ba nthumele swazi. Ba ba re tsoga go sebe ba go romele swazi.
letana tate mampana re tšeele maduma borutho wa iše go kgoši ya gabo rena ya ka molaga lekgwele re o re tamišetše re tamiša kudu ebile re a leboga ge le kgone kgoši ya rena e kgona go ba le rena mo košeng ka re tla go ahlahla tše dingwe tša ditaba fa o go nyakagang maele a kgoši ya kgone go tsena re leboga thata le ngaka Phokwane go kgonne go ka fitlha ngaka Phayane ngaka Makweng ngaka Lekganyane Makola ka moka mangaka ka moka re ne le botefo mo re ne le bo Maila mo re leboga thata ge le kgonne go fitlha ko mongwe ke mošaileng ke mang ka moka le mangaka ba ba kgonneng go ntšha di-present re tamišetše papa go lebo le kgonne go tsena ditabeng ngwana tshiamo o ile re go robala ka gare ga lapa go tsogile bothata bo bogolo ke gopela batle ba dule mo ke gopela kudu go dule rra go ngwana go dule le ragadi wa latofatswang ka boloi ba go bolaya ngwana ngwana o hlokofetše ngwana o bolaile ke mollo o hlotšeng ke stofo sa two plate se tata go ngwana a sa laitileng a tswa ngwana a šalaiswa polelo e re ge e tla ka morago ba re ngwana o bolaile ke ragadi jale re nyaka go tseba gore ngwana o bolaile ke ragadi jwang
wa dingaka ka moka tše di sepelang ke tata go ngwana baruti ba šupa rakgadi fela rakgadi a be a se gona ge ngwana wo a eswa a tshuma ke stofo go be go ne le tata go ngwana wo a lebetseng stofo se se laitileng ke yena rakgadi taba tše di mo aparela jwang a ba a se gona ka nako ye nngwe ka gare ga lapa ke nto ke e boletseng ka re lehu le re go fihla moloi a hlola mperefeng a re go hlola mperefeng a tseba ga botse gore batho ba ba tlabe ba le ka gare ga ntwa moloi a bereka ka mokgwa a nyakang ka gona se se nkgatlhileng sese tate o šupile rakgadi mo re nyaka go tseba gore ke nnete goba ke makanang ene go bana ba rakgadi ba swanetse ba be le mokgwa wa go nyaka go tseba gore why rakgadi a ntšha ke dipheko tša dingaka tše dingwe go bana ba rakgadi ba swanetse ba nyake go tseba gore why nyako e gatelela dipheko tša ngaka tše dingwe di ntšha rakgadi nna ke rile ge ke fihla mo ke thoma ke opela ka molapeng le go tla medimo ya ka tebele ya re ngwanaka re nyaka go bolela le wena mara fela re tlo bolela le wena ga re tlo thoma ka go bolela le wena ka lebaka la ngwana o e leng gore ba balela ka ena re nyaka go bolela le wena pele ka mmago monno le papago monno gore ge bona re šetše re ketima re ya mo go setlogolo gore bona ba kae go riagetšeng ka bona mmago monno o kae gobane go lla mmago monno pele go ka lla setlogolo tate go gona mo tate ga mpatamela yele mahlaba badimo ba ga bomane mahlaba badimo ba ko ye mahlaba badimo ba ka ba bomane ye mahlaba badimo ba ka ba bomane ye mahlaba badimo ba ka ba bomane ke boledisa ke gore ge ke lebeletše ditaba tša semoya ge ke nyaka mmago ngwana ke šupetšwa lebitla then ke nyaka go tseba pele gore ke tsenelela ka gare ga ditaba tšea gobane ke ne rakgadišu ke ne tatešu ke ne molli wa llang ba jeleng ngwana ga ge e le go fela ge ke santse ke tsene ke thibela ke mokgekolo e le go mme mmago mogala mo a re morwaka pele o tsena ka gare ga ditaba tšea thoma ka nna mara ge ke nyaka mmago monno ke a makatšwa badimo ba ntšhupetša lebitla ke nyaka mmago monno pele a tle ke mo ke nyaka mmago monno a tle mo ke nyaka lebitla ke šupetšwa lebitla ge ke bona mokgekolong ke lang lebitla le ke le bonang le ye mahlaba badimo ba ga bomane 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 ye mahlaba
batho ba Gatebele ere ke ya ka mo ga mme ka mo mme mmago modiri wa rena kwa letšatši le la lekgolo ga ke nyaka mo medimo ya gabo ya mmakatša ya gabo mme e emela thoko a e gasane le medimo ya gabo tate ga ke lebelela mme badimo ba re ngwana ka mokgekolo wa mmona seliti sa gage se lebelela ga botse motho o ba mothebotse neng kapa neng a kana tsamaya ga ke botsiša bagalabe ke re gante go diragalang mo bagalabe ba mphapolelo ba lelapa la mokgekolo o le potologa ke noga lapa la mokgekolo o ba nyaka go bona le felela ke bana mokgekolo o ne bana ba masogana mara go swana le ga a sena bo gobane ba palela ke go ka mo thuša ka lebaka la gore mahlatsi ya bona ga a sa le gona go bona mokgekolo bana ba gaga ba nyaka go bona ka mokana ka bona bana ba bona ba tsamaya mokgekolo o tlo o bolaya ke pelo o tlo wa ka gare ga ntlo ya ba gona a sepedi mara ke bona ntwa shi phapana le hlabile le papa ka le feditša ka medimo a bolela e gahlagane why ga ke nyaka ke ya medimong ya ga bolena badimo ba mpotša gore bothata bo bogolo ba gore mme a thome go hlakahlakana go thomile ka taba ya ge batho ba thoma ba hlaba ke mo go tsoga go ngwana o a sweleng a reng ke bolayelwang ke le yo monnyane ke sa tsebe selo a re gore nka kgwela dintwa tše di leng gona tša ga botate a re ke jele ke dije tše di le go gona mara fela se ba swanetšeng go se tseba dira di gona tše di ba šetšego morago tše e leng gore di kgwile ka kgoro ba nyaka go bona kgoro ye ka mokana ga yona e sa kwana wena le ragadi a kere le ya kwana ko le kwana ka botse ga gona molato nna ke tseba ga ke sena molato le ena ragadi dipheko di santse di go ntšhe lebaka la gore di go ntšhe a go le pheko tša ngaka ye di shotang kgadi ka gare lebaka la gore dipheko di go ntšhe ragadi papa go ngwana o a sokola ene ge papa go ngwana a sokola papa ga a le gona baloi ba feditše ka papage dipheko di tsoša kgadi ye santseng e tsoše mogalago badimo mo ragadi o ka re wa bolela ke ya moko dipheko ngaka tše di leng mo ka moka pheko tša bona di ne ragadi ke nyaka go tlhalosa nto nngwe batho ba ikwešiše pheko tša ngaka ye nngwe le ye nngwe di na le ragadi ka gare ga dipheko re mo tsentšha ka lebaka la gore ge e le gore ka gare ga lapa bana ba sokola ga di santse e tsoge e be mmago ngwana a emele ngwana ka maoto felo fa go na le ntwa ye e hlokang ke dira tša ka ntle di nyakang go bona lapa le lelwa ntwa e kgolo ka lebaka la goreng ba nyaka gore ka mola ga baitwa ba šope ragadi ka kua gare ga lapa go tle go tsoge mollo mogolo go tle go tsoge ntwa ya matsogo ngwana o hlokofetše ngwana nna badimo ba mpontšha ba mo rometše ka ngwana o monnyane o e leng gore ko bonala e le gore ba tswa go itiatladi ya lesetlha gore ga gabo go swe ragadi o ke ngwana gago mantšo a boletšeng a tšee wa fetiša badimo ba geno ba re ragadi o botse bana ba gago ba nyake podi ba go hlapiša one le swiswi fela o thuše ngwana o dilo tša bana ba ngwaneno e le go tate ga di loke ga di sepele ga botse lekhula ngwana o le hlotše ke batho le hlotšeng ke batho ba thiba ka family a gona motho wa bohlale wa go swana le moloi o e leng gore o a tseba gore ge letswa le swanetše le kry-e mang moloi ga a nyaka motho ga a dikele o a rumeletša ba ka tšea seriti sa gago ntse o le gona mo wa makala ga o etswa ba tsama ba go bolala ka mokgwa go sa nyakegeng nna ga ke le mo mogalabe wa kgoro ga bolena o re ditaba di gona go na le bothata go na le sera se se leng gona mara ga se ragadi molai wa ngwana ke basadi ba bararo re ke nyake ke gore nna ba gešo bantibi ba nle ba ntšhakang ba re tsoga go sele ba go romele swazi tate ba re tsoga go sele ba go romele swazi baba ba re tsoga go sele ba go romele ka mo Gatebele ge motho a hlokofala ba šupa o mong ka monwana ba re bolaile ke mammang ba
shupa o mong ka monwana ba robala ile ke mamma ba ga tabela ntwe di dirang a go ne mole ya dilo tsa lena di ka se tsoga di lokile Rakgadi he o nkwa kere ke gopela o thuse mogala mo lebaka ke le le teng ngwana o a tlhokofetseng ga go mongwe motho a ka llelang go yena ntle le gore a llela go Rakgadi wo e le go gore ke Rakgadi ya ga a tshwanetse go mo thuša a mo ntshe ka gare ga tlhakatlhakano ye ngwana a leng ka gare ga yone tata go ngwana sho o ne le dipono tše a di bonang ka wena ene diponong tša gage ga a go bone gabotse a sa go bone gabotse o go bona o kare o motho e leng gore o tsoga bošego e re ke le tlhalosetšeng dilo tša mohuta o di gona di a phela a se family e nnoši nago le tšona nka le re ge ke le soka bona mme wa ka ke sa mmona gabotse diponong lebaka ile gore baloi ba ka ba fihla go nna ka seriti sa mma wa ka dilo tša mohuta ga le ka se di kwešiše go tlo tsoga mollo mogolo wena go tlo tsoga ntwa e kgolo wena go tlo tsoga dipolayano ka gare o gona mosadi o e leng gore o šetse kgoro ye morago ntane ga a nyake go bona dilo di loka and then go tsogile ntwa ga tabele morago ga gore ngwana a robale ngwana o a robetšeng o a jeleng ke dira ba meitaileng ka tladi ya lesetlhe ba nyakang go bona rraga ya tepolaya ba nyakang go bona rraga ya sepela ya lenaga a sa tlo sa boa ka gare ga lapa a sepela a eya mo a nyakang go dula gona a nannoši gobana bona o ka re family ya gabo e ya mogobatša ebile mmolaela bana ke morero o mogolo wo ba berekileng bana ba mokgekolo wo ka ona gore ba beetie ka thagelakgole ba sepele lenaga bana ba gago koko ba masogana ba ba lekileng gore dilo tša bona di seke ya loka jole ka motswadi o ile wa ba emaemela tate bana ba gago šiba ke masogana ba goga boima dilo tša bona ga di loke ntle le dikgule di ile la ba emaemela la nyaka go tseba gore ke eng se se riang gore dilo tša bona di seke di a loka ke no gatega senke re gata magate ke a gopela ka pele a ke sentse gore ke tse magate ke no nganega tate nna ga ke mosone gobane baloi ba thomile ka batswadi ba that's why ke ile ga ke thoma mo kare ke nyaka batswadi ba abuti ba tsekele why go na le moloko o mogolo moloko wa thokolosi moloko wa lefofonyane moloko o mogolo wa e leng gore kua ditoro tše di romelang ke baloi tše di nyakang go bona bana ba papa le mama ba masogana ba sepela ba sa tlo ba sa tla gae ka lebaka la go tšhaba le ga ile la ka go bona motse wa thekgwa bana ba thekgwa bana ba šireletswa ge bana ba sa šireletswe re ba fa dira gore ba bapale ka bona ngwana o hlokofetše shu o swetše ka gare ga ntlo ke taba kgolo ye santseng re yang go e bereka ge go e sala lekgono ngwana o tla go nna o re bona ke hlokofetše ke bolaile ke mollo mara lebelela diaparo tša ka se di tsone di ka etate mogolo se ke se o kgopetšeng gore ke tlele sona se e fela tšeo a robetšeng ka tsona o tla bešetše mmošara ka se bona ba di-operator mmošara a go šale diaparo mmošara a go šale diaparo mmošara o mollo mongwe o go fa diaparo tša ngwana wa gago a re nyakeng magagešo a go nente bohlokwa go swana le gore ge ba karolo ya ke Rakgadi ya go tšee Rakgadi ya go ka letsogo ye le yena ko ngakeng yeo a re sa nyaka go phela bophelo ba gore ba re re tlo sokola re sokodiša ke dira ge ngaka e re ko o mo tšee ka letsogo ye le yena ngakeng o re monna wena o mpereka jwang ntane re kgone go tloša mathata a leng gona felo fa re bolela ka papa wa lobileng ngwana wa gage ene ga e tla ngakeng ge ngaka e re ke Rakgadi monna a ka tšea selepe a tsenela Rakgadi a mo kgaditlelela gobaneng o lobile ngwana wa gage jale nna badimo ge ke le moo ba mphapolela gore ngwanaka taba ye ga e seke ya loša moloko gobane mo go na le moleko o berekegileng wa metsi ya lešata gore go tlo go tsoga lešata gore ditaelo ka moka tše ba di berekileng godimo ga ngwana wa hlokofetšeng a tshumileng ke mollo di seke di a bereka ka lebaka la diphapano tše di tlong go ba gona ge le kwa ke re bana ba Rakgadi
bana ba ga Tebele le skela khone skela kwatala moghalabo o bolela se a se kweleng go bane se phirisa gore motho o bola ile ngwana gago o ka se sware le go ka rata mo go wena o tlo se bolela gore mara Rakgadi gore nka ke tswa bantšha wena tabashi monno tse ding dilo wa di bona fela se nna nka ba botsang ba ga Tebele se se sona a re yeng go bereka letswa mara re reng ga re bereka letswa re bereka letswa motse wo wa ga bo moghalabo o berekilwe pele moghalabo ne lapa maloba o bigile lapa la gagwe ka lebaka la go kwa bohloko ka taba ya gore Rakgadi o jile bana Rakgadi o mogolo ga ya ka lapeng leo nyaka go le bontšha gore wa lentwa e thomile meleko ka gare ga lapa le ke gale e tsena pele ngwana a e ba gona batswadi ba ba gatile ka mokana ga bona go bontšha gore batho ba nyaka go etaola ka gare ga lapa le la moghalabo wa gešo ga Tebele le mokgekolo wa gagwe ge re nyaka re nyakolola badimo ba re fapolelo gore koko ile go mokgekolo wa moghalabo o phela ka gare ga lapa le mara ga a phele ga botse o phela ka malwetse ngwana moghalabo wa gagwe a na le sejišo se se mojang ka nnyane se nyakang go bona se fetša ka ena go na le mokgwa wa letswa le le ba le hlamileng ka gare ga lapa le ba nyakang go bona le fetša bana ba ka mo gare ga motse ka mokana ga bona Rakgadi o ke ngwaneno ge le kalwa la loša ke taba e le tlo ba le bothata go bane le kula o go tlo palelwa ko go tsenelana ga jwale Rakgadi re ya go nyaka ngaka e tee ye e leng gore moghalabo o tswa ka go yona re ya go mmotsa re hlamela letswa yena la babolai ba ba bolaileng ngwana wa gagwe gore re kgone go tswelela pele ge e le gore le ya pallwa nna ke tla le isa mothong waka o e leng gore o tlo le berekela letswa le le ka setseng 7 days le le ka le berekelang ka pela re tlo mo patala ka morago le mkwela ke Rakgadi re mo patala ka morago e re ke nyaka diaparo tša ngwana o ko nkopelele popona yele balele mai balele kusaba ngoma balele mai balele kusaba ngoma balele mai balele kusaba ngoma balele
ke tla ke polelo ye ke rumiwa go gore o mogala wa geshu o na le badimo tu ba tswa ga bo mmage ke modimo wa mogalabe modimo wa thupe modimo wa go namela dithaba a re ngwana ka botsa ngwana ka gore a tšea pelo a e bea fase a re ngwana ka botsa ngwana ka gore ke tlile mo lwela a re ngwana ka botsa ngwana ka gore ngwana wa gage le go tshiamo o ba mmolaileng ba sa tsebe gore ba mmolaelang nna tate mogolo wa ge go tswa ka ga bo mmage ke tlile mo lwela a re ngwana ka ga tšea thomo yaka ye ke mo romang a ye mo ke mo romago gona ke tlile mmontšha ditaba diphiri makunutu fela a ikhomolele nna ke le tate mogolo ke tlile mo lwela lebaka shedi tate mogolo re ntwa ye e leng gona mo gae mogage tate mogolo re ke nyakana le tšhina ngwana ka ile go diapara tše ngwana a sepetseng a diapere tše di tše digo ke dira tše e lego gore di ile go di bereka gore ngwana wo ba kgone go bapala ka yena a re mo go na le bodibo o leng gona wo berekilweng a re yena molli ka nama ke gale ba nyaka go bona tlhokofala a tlatša madi ka lebaka la nto ba mo file go yona ke motsumi o phela sekgweng tšhelete ba e bofile mahlatse ba a bofile bana ba gage ba tsamaya ragadi badimo ba mpotsa ba re go na le taba le mokgwa wa bakgekolo ba gausu ba e leng gore ba nyaka go bona ba lelwesa ba taka ka ragadi ya rena bagatabele re swanetse bja go nyaka pudi ka pele re apeyeng jwala ka pele ka lapeng la gabo ngwana o re lateng moya wa ngwana bo rena mo a swetseng gona a fitlhe ka gare ga lapa re tle re kgoneng go mo robadiša tate mogolo wa lena o re ke tlo lelwela tse ka moka di diega mmore wa di bona tate wa balwa o nyaka kalafi mme wa balwa ga ana boroko mogala wa gešo o ja ke pele go fitlha nako ye e leng gore go thoma go tla lentso la gore goreng o ka re ke tepolaetse ngwana badimo ba re ke boleko o rerileng ke baloi go lebadiša mogala wa gešo gore a tswe go šala go laetile stofo se šala se bolaya ngwana ka gare ga lapa badimo ba re go na le morero o mogolo o leng gona o berekiwang gore mogala bo le mokgekolo wa gage batla ba tlhogana mara mo ke bona ditshele tša meloko e mebedi e sa kwaneng ka ga bo ngwana a tlhokofetse mokgekolo o ba kae ba duleng a wala lo moteng ba Atlantics ye ya gana nkane ya maso aya baba wa gana nkane ya maso
go na le se sengwe se mmakatšang mo ke kgopetse family ye kare ba ga Tebela ke kgopela gore le ye gae le ye go bitsana ka moka ke lenyaka mo merupeng gomele le ga le tla mo merupeng le tle le ba ga bo mmagongwana ba ka se palele ka moka go ba gona ba lokologa alright ba ka re ba ka se kgone ngwana wa robetseng a se wa monno wa gešo fela ene e seng wa monno wa gešo fela re nyaka go tseba nnete lebaka ke gore leloko le la gabo re na le lona le na le dipelaelo ka leloko le la gabo mme mokgekolo wa mogalabo jwale ba ganne go tla alright a go ne molato re ka se phekole batho ba se gona go na gore mo gongwe bona le khula ngwana wo ga le bababe mo gongwe le baba mogalabo a nnoši jwale le baba mogalabo a nnoši a re thušeng mogalabo godimo ga ngwana wa gage tate mogolo o tlogile o ba tlhalosetša le wena gore ke kgopela re ye go nyaka taba eng ba re mabaka bona go sa go setekeng ge ba go botša wena aowa o itse o ya mmerekong a ka se kgone nna re tere mo kwele ditaba mo mo tsebiše ena a ka se kgone o tla ke rile ge mmago ngwana a palelwa re feng ba babedi ba leloko la ga bomme ba ganne ke tswa lehuma ga dipeo mabala bošego a go ne molato ge ba ganne rena re tswela pele re ya go bereka lebitla la ngwana rena re lata ngwana o tla ka gae babalai ba ngwana ba tlo tswelela molaleng mara potsišo ke gore ba tšhaba eng ke potsišo yaka na ba tšhaba eng ba ganela eng o ka re o tlhokofaletše ke ngwana o sa tsebe gore o jile keng wa palela ko go ya mo e leng gore ba re nyaka go tseba re ngwana o jile keng ba gana fela taba ya gana ka gare ga lehlakori la gore ba re ke ragadi ka kua ga go ne motho le o motee ke ragadi nako ya go consulta go tukry-a ditaba tše botsa maonnoši bo papa be ba se gona goba bone le bona ba leloko la ga bomme fela nkare tše dingwe ke ditsamele ke diwa tše dingwe ke ba lelope la mosadi ole bo di tsamaya leloko le la la ka ku cause ke bone be ba e fa support wankere ka nako e ka bolla ba be ba sa go fe support ai ba ga Tebela nka se re go na le motho le tšhere ba support cause go beng ga re nna mo support nna a se taba re ba re o mongwe wa bone o ile jwa so ba leka go bona ba di tšere di-action tša bone ka mokgwa ba di tšere a ke tsebe ba ga Tebela gore eng le be le sa support monno wa gešo godimo ga papa se o nyaka go mofa ba bereka ko Joburg ke ga ka tša ditsameledi kwa Joburg na re mo gae ene o di šetse molaetša re tswangwe ka difata le rena ka mokgwa ke tlhaloše gore ga ke re ke tša magato ke a ngenega go fetse go e ba jalo se sengwe se se fetšang se hlola gore tate mogolo ngwana a feleletša na kana dilo tša mokhutong ke lebaka la go bona ka mokgwa re moso o sotlega ka bona mo gongwe a sa fiwe supporto ka mokgwa a bolelang ngwana ga a tlhokofaletše ke ngwana o go betše moyeng lentswe la mathomo le lena nkebe le lentšhitše jale ka batswadi nkebe le rile morwa e tla gae re ye go nyaka go bona gore gabotse ka ba go diragala eng ka taba ya ngwana owe re ka ya kerekeng re ka ya ngakeng ya setšo mo rena re lokologang gona mara ge lena ba ka gae le sa tswe le yena ke nnete o tlo o tswa le ba bomosadi ene ba bomosadi ba tlo mo iša mo bona ba nyakang ene ge go ya go tswa ditaba tše that's why go tswela ditaba tša gore ka kua ga bomosadi ga go ne motho le o motee batho ba ba rileng dilo tše ke ba ga bo papago nto e riang gore a tshepe ke lebaka la gore o hloka thekgo ka mo lelokong la ga botate ge nkebe ba botate ba le gona nkebe taba tše le mathomong ngaka tše di tshedja di bolela gobane ge ngaka e botšiša le moloko o mongwe o kae ba re ga ba nyake go ka nthuša ebile ga ba batamele moo polelo e tla re go na re ba tseba gore go riagalang so ke phoso ye ke e bonang go lena batswadi ye le rietšeng mogala mo ge ke tlhokofaletše ke a ngenega ke felela ke maatla
batswadi meloko le metswalle santse ba nthega ba nkemakemishe wala ka ngwana wa bona gore ke sireletse le gore ke tsebe gore ngwana ka o bolaile ke lenkwela ke re papa ke phosho kwele o re le gone bua le gore le tle moo ke yena ka lebaka la go babela so se se leng gona ya ba emisha matsogo ka kua morago ke masene ke rena re ke nya go tseba bonnete ka bana tsa mabolela kwa ntlo mma ke moloi ba re nya go tseba tabe gore ka nnete mma gore na wa lo ya nna ke rena re tsere matsapa gore re tsemo nna ba ga shunga se re mme wa lona nga se re mme wa lona senka le botjang a re thusheng re tlhokomeleng mme ga loe mme o nyaka thusho jwale ka motswadi bo mongwe le o mongwe taba e ke e bolalang shi motho ga a thoma a gola batho ba bošego ba bapalla gausu le ena ba bapallang gausu le ena go moroba go yena phoko gore ba tšee seriti sa kaga ba se šomiše mara gore ke re mme wa loya ga ke bone boloi go yena nka se re mme wa loya lentswe la ka le re ragadi ke kgopela o thekge ngwana wa abuti yago ragadi e ba buela ka motswadi tše ngwana a di boletseng di go kwešišeng bohloko e ba motswadi mmaka di tšee o di beele ka thoko lebaka la gore a di bolele o boditšwe ene ke sephiri se e leng gore ba ka se kgone go se swara se se mo lumileng a bona gore taba ye nka se kgone e re ke ntšhe bana ba ragadi ba kgonne go ema ka maoto ba nyaka go bona abuti a e ba le bophelo bo bokaone ke mo nna ke rileng nka se thuše moloko o motee ke nyaka meloko mebedi moloko o mongwe o ganne jwale ka moloko o mongwe o ganne nna malome ke ba dumelana go ya go dia letswa mo bona ba lokologang gona mara le lena le ba ka tabela ke re tlamang letswa la lena go ka tsebetse pedi nna ke tla le isa banneng ba gona banna ba sena ya lebo ba pelo tše mpe ba go bereka letswa for 7 days ge le swere o mo fa 25,000 a gage wa gae ene go o sa mofe o tla bo bona gore mola go a kgwiwa o tla no bona gore le wena wa molatela go botsa ka monna o gona o nna ke motsebang o gona ngwa kwa gage o thabeng so wa go botsa re ko go hlamela letswa lekgolo a ke nyake selo le kgomo wa gago le ranta ke tlo berekiša koloi yaka ka nto ngwe le ngwe ke yaka mara ko go fa 7 days after 7 days ge letswa le swere o tšeše kgomo tša gešo o tlo botsa ke yena pele gore re tantše ka tšatši la boraro ke monna wa go tseba letswa dingaka re a fapana so wa mo nyakang nna ke a mo tseba nka go iša ka ra wa shu mara go berekele o bone go berekegile o se ka mopatela o tlo kgwa le bana ba gago ka moka yeo yona o a go botsa ditloga gore nna mmereko waka ke tlo go berekela ona mara o tsebe gore ga o ka sempatele o bona go berekegile lapa la gago buang go ka semeng so ba ka tabela taba re e fetša so abuti nna ke tlo mo thuša abuti ke ya go mo thuša so abuti o tlo tla gae a ne le lena ya le tšea ke le iša kowe le ya go berekana le ditaba tšeo and then ge le ngwana ba o swere le ya go patela monno o kgomo tša gage re nyaka letswala ka pela ma re nyake letswale le tlo re tšeang mengwaga ke ya mathomo re e fetša jwana abuti lebaka la gore o kwa ke nyaka diaparo tša ngwana be ke nyaka gore ke arabe ke ba bo mosadi ka tšona jwale a ke re ga ba gona ke kgopela gore ompiletse ba ga bo mosadi ke nyaka diaparo tša ngwana tše ngwana a sweleng ka tšona jwale ge ba se gona ba ganne gotla ba re a ba lokologe o ba botse gore no moredi o re o kgopela gore le tseba eng fela ka tšona ga ke re ba dutswitše ae lentswe la ka ga le re ba dutswitše lentswe la ka le re le tseba eng ka diaparo gobane ngwana o lla ka diaparo tša gage o re ba mo gobaditše ka tsona ke tsona di rileng gore ge le bereka setopo sa gage se palle ko go thekgega na diaparo tšeo di kae taba ya ragadi
ora o sala ragadi ka mogadi ke sala rakgadi o sala ragadi mogala bo o sa tlo ya go rutwa mmereko re ne lona o sa tlo ka thego ya ka go golo bana ba ragadi tseng dipelo di ise fase ye re nyakang ke kwano ke tswela pele gorong ya ga bolena dilo ga di loke gorong ya ga bolena le tloga le nyaka phekolo ya meropa ya ga bolena ye ya le khono ke ya tshoganetso ka lebaka la ngwana wo le tloga le nyaka phekolo ya meropa ya ga bolena ya makua hlagang ene tabe go supana ka menwana ga lena ga e le berekele e di busetsa morago ene e ya le go batla ene e tlo fetsa e diria gore taba tse di fihle baneng ene ba bangwe bana di ka se ba swara ka botse so nna ke yang go dula fase le kwaneng le teng go nna neng kapa neng ke tla le romela ke tla di fa ke tla le fa dinomoro tsa mogala bo le tla go fihla go yena o tla le berekela o ne mo go neng putsiso nkare nna gore ke tla re okay seo o se supa boloi mo familyng a bontse boloi is from outside ka mogolo se se supa gore boloi family mo tlo no phela bo le gona fela boloi re ya go mo swara ka letswa o ikwishishitse wa ke re ba swara ka monwana ba swara ka ka letswa yeah that's why ke re itanka pela re yang go bereka ditaba tse gore re kgone go bona mmolai wa rena a tswelle molaleng gore e kgone go phethega e gore kgone go ba le mahlatse re ka se dule le moloi ka gae yeah so a re berekeng ka pela abuti ka lebaka la re wena o sa kole bohloko yeah nna ga ke na molato neng kapa neng ka no lisha mara pele re bereka dilo tse re ke reng diaparo tseo pele o ba founela o ba botsishe gore diaparo tsela di kae le tseba eng ka tsona fela tene tse dintsi le tla ra bona gore re bereka jwang re tswela pele jwang le bona yeah thank you pa le ne putsiso bana ba ragadi bana ba gadi o ka re motswalaso a fete ga botse mo ntabeng o ka re boloi go bona na motswalo ka ra kgotsofala nna re tswela pele re ya go bereka re yang go bereka taba ye ke re wa bolaileng o tla tswella molaleng re nna ke se re senyakang seo motswala le yena o tlo go kgotsofala le rena ra kgotsofala mangaka tabashi wa te tshepa mo ka letswa ke mang a ke nyake gore le re ke le tshetse a ke nyake gore go sa sale re nna ke le tshetse ke nyaka monno a kry-e tlouja ya ngwana wa gage ke nyaka family ela le yona e kry-e tlouja go ngwana wa bona go ra go mma go bona lelokoši le lona le nyaka tlouja ke re ke mang a te tshepang ka letswa ke nyaka 7 days ke nyaka 7 days a ke nyaka go mesa abut e tla re go thuse ngwaneso ya e tla re go thuse ka pela ka mogore ka kgonang ya re se ra šupa-šupana e gona e ka re šupelang gore moloi ke mang tene dilo di loka di ba gabotse ke rata go bona o kwana le boragadi le bana ba ragadi le bo papa le bo mama go e ba le tswelopele ka gale ya so mphe letšatši o ka lokologane a ke se ke lo bula mmerekong ka di-12 ke sana le nako ya gore re ka di bereka e ka no ba nako ngwa le nngwe kana wa e lo tse re sa di bereka go sasa ya bona le ka o sana is something forced to so ke gopela dilo tse ka moka re di berekeng go sasa ka lebaka la gore go diega ke go tla go fetsa go se gwa berekwa and then ra tla ra re no
taba yele feletse molaleng jwale ba ga shuba ga tebe a re berekeng dilo tse go sasa re nyakeng Stevie motho a specializang ka matwa a go ya go bereka ndane mola ya tswelle molaleng awa mo nka ikwela mo se o ka ithabela no ke a leboga go tla ba jwang tate o ikwishisitse o ikwele ke kwishisitse ka nnete aga a gone se sengwe se le se belaelang family ke rata re fa ngwana wa ragadishule mola wa skipa se se yelo ya tate mogolo ka mola mofeng ya wa khotsofalla ke malome ke a khotsofalla Slow motswala ka kry-a se ile gore wa senyaka o se le nna o bohloko go phela o ekwa ba re motswadi a gago wa loe and o tletse go tloga kwa go ene malome a sa nka robala motlhokola a lela ene o mmona gore mafelong tlo swara ke malwetse a dipelong and then ka ntho e le gore at the end o etse le gore a ye gona go ba ye gona na a re ra ye gona a kere motlhokola a re phelo ena re phela magweng and a re ka se re o moloile ngwana gage re ka se re a moloe yena a nyako kry-a se se nyakago a re letwa leo entan re bone gore go diagalang nna ke kgotsofetse ke a leboga go sasa furugu e tlanka gae le ntlele le diaparo tša ngwana tša go hlokofala and then le tsogele mofurugu le tšee kgolo e le tlatše petrol ba re letle le kgogwa mokoko le tleng gaya ke thuso nna ke tlo le fa yona ya thuso ke tlo le fa yona dilo di loke dilo tša lena di tsamayang ga botse ke lebogile kudu bagešo mingele bona malefo woluana semingelele nkosi yayo samingelele mingelele nkosi yayo samingelele semingelele nkosi ya baba samingelele
ngwana ngwana o nako a fetsa go tlhokofala diaparo o di bone mo go yena ke mo tšhabile ka pela ka go bona ka mogobe a swele ka gone ba swele mo maotong ko maotong mo mmeleng a wa mmona ke mmona a swa ena yeah so ke nyaka go netefatsa gore se badimo ba mpotsang a na se gona na go ba lefelo fa re bolela ka mollo fela papa go ngwana gore ngwana o swele maoto kua ba se a swa wela gore diaparo tse re di nyakang re ka di kry-a tse di ka kgonang gore ba rekala letswa la rena la swara ka pele ga ga leso ge re bolela ka letswa re bolela ka ntwe botse ebile re bolela ka ntwe mpe ge re bolela ka letswa re bolela ka ntwe botse ebile re bolela ka ntwe mpe letswa re ya go letlhama ka bogwari go hlola khutso lapeng la Gatebele mara ba Gatebele le bona ba emele gore go hlola khutso ga letswa go ka hlola mahu kgorong ya gabo bona Askis monna jo fana jo baba saswa okay ke ba forensics ba tlo motšea a robetse mo sining ne re le gona ne ke le gona le nna le ka moswane ga gona ge re ya forensic mošare ko Jamestown I was there ka mo identify ba mapešten tshweso okay gona sefatlhego fela mara ba se bone mo mara obviously kwa sining a sang go batamela motho except maphodisa le ba forensics bona ba motšere ba malaisa koloing ba misha Jamestown go ile rena go identify body from mo mošara wa family bona o tlile mo motšea okay ke tloga ke la boga kudu ka mogho bolelang le maloba ba ke ba file polaelo kare taba ya ngwana o pele re ya go bereka letswa o swanetse go ya go latiwa moya wa gago normally batho ba forensic ge ba tšea stopo ge ba fihla kua pele ba se hlobola diaparo ba di bea ka gare ga plastiki ba lapa ge ba etla tsona mankgeretla ao ba ba fa tsona so gone bjale ko gore ga re sole motho gore o dirileng ka diaparo re nyaka tšhila ya ngwana ye ka re berekelang letswa ka pela e ka go ketima that's why o bona ke nyaka go netefatsa ditaba ragadi o sa le bohlokwa wa moya wa ngwana kua ke yena santša ye go reta ngwana a motšea mo ngwana a hlokofaletšeng gona ge motho a hlokofetše go na le batho ba nang le maswanedi a go lata moya wa motho a se motho mang le mang mo familing a nang le toka ya go tšea ngwana rakgadi malome borramogolo ke batho ba bohlokwa ba ba swanetšeng go lata ngwana ona re ka se bereke letswa e le gore no re ya bona re go na le se sengwe se re išang ka mo le kamo so taba diaparo re tlo e nyaka ke tlo le thuša malome ke bona emiša letsogo taba diaparo eno ba tabe simple cause le nna tšetšile ba ilo ke tsamaya le cousin ka re ile kwa Jamestown ba ilo mo identify a ke re mo tlogetse Jamestown kwa mbušareng wa government and then ba society sa gagwe ba tla ba mo tšea Jamestown ba mo transferla Pretoria obvious the following day ba re ke tle go kopane bona ka koloi go no re go le yena a e gae ka Friday e le gore ga obviously ba mosadi ya cousin aka ke bona ba ile go kwa ba ile mo hlapiša ka bušara apare tšeo ba di kry-ile from a itswa kwa mošareng wa government a tšea ke society sa bona mo ba tlo mo hlapišetša gona ke mo ba kry-ile go diaparo why go ndwa le go thomo ba le go sero dikaparo a ba di tsebe because nna re kuša botlhoko o ndwa le ba para mma ka boloi batho kwa a o thomo o reka dikoloi ba re o di reka ka gore mmago wa lone batho ba thomo re supa ka menwana a re ba successful mo bophelong ke boloi ba
taba ye ke monna ke rileng ge ke le botsa ka re ga ke nya ke go bereka le moloko o moteng ke nyaka go bolala le meloko ye mebedi gore re kgone go kry-a tharollo ya ngwana a re sekeng ra iša dipelo kgolo re ya go bereka taelo ye e tlong gore ntšhetša motho a jeleng ngwana gore ke mang a botse ke eng le ba bongwana o wa bo mogala bo wa gešo ko go kwele jwang re sa ya go botšiša ka kua tene ge re seno kry-a phetolo ka kua bo tše dingwe tša dilo re sa tlo diria tše di ka tswelang pele go na le tše dingwe ditaba a re a swanela go no thoma ka go diphatlalantšha mo meropeng ke mo ke lentšhetšang tsona ke re a re tsweleng pele tswelopele ya rena e se ka ba ya gole e be ya go thoma go sasa ndane go thomeng go sasa nna ke a tseba gore ke ya go dira eng ye e leng gore tlo tlhola khutso gare ga meloko e mebedi ke nyaka go bona dilo di loka di ema ga botse ke sane le mmereko mogolo wo go bereka taba ya lapa la ga bolena mabapi le mathata a leng ka gare ga lapa ga jalo bana bešo a re sekeng ra thulana ra iša moya kgolo a buti a ka o kwela bohloko tšea pele o iše fase re sa lokišana le ditaba ge re fetša go lokišana le ditaba tše re o kry-a mohlami wa dilo tše gore ke mang re tlo tseba gore ke mang šammo ya fase re ya go lokiša dilo tše ka moka re e fetša ka re nna le lena re gahlana go sasa re ya go bereka dilo tše ka moka go sasa then ra kry-a tharollo rena ka morago ga matšatši a šupang dilo tša lena di a loka di a ba gabotse re feditše jwang lelegelele baba wela la ikutlile baba le tshinkane yelele baba yelele baba wela baba ngwana o ikwishisitša ke di ikwishisitša ke re amogela ka re amogelana mo go tabaeng e re tlabe re kwana re tla letela go ya process ya gone ke 7 days ke matšatši a mannyane ya ke kgopela go sasa letse gae ke leboga ge le ikwešišitše ebile re dumelelane ebile go sasa re thoma ditaba tše a di tlo bereka ke nna di tlo bereka ke setsebi nke re kgora ngwane ka mo rena o kgotsofetse papa go lebo re ya go berekana le dilo ya ge re ka ya kua le kua re tlo fetša re khositše mollo mongwe mowe ya a re nyake mollo nne re nyaka gore dilo di ye go tutsweletša ka mokgwa go swanetšeng ka tsela ya maleba go sasa a se letšatši la golo go šetše di-awara re atla go sasa ra bereka se re se berekang mphutago kae certificate tša gago di kae motse shu Modimo wa ka. tamlele modimo wa ka baba tamlele Modimo wa matlolo. tamlele modimo wa ka baba tamlele Modimo wa ka we. tamlele modimo wa ka baba
kekana mo nke ba batamele mo nkere ko sello sa bona ga kekana go na le bothata lapella mogalabe ga ga bore a golo skelema go tlhokofetse ngwana wa pheyane e le go mogalabe tate mogolo skelema o be a nyetse bosadi a mo kreile le ngwana wa e le ngwana wa kgomo e le lesogana jona ga kekana go tsoga mollo lesogana polelo ya bagekolo ba le mo a re le gana go tla gae bagekolo ba a re nyeke ngwana wa morwa re motsentšhe ka mo ka gore wona ngwana bo re nabeng a nyetse mmaka ke ngwana go mollo wa go thunya ga kekana a batle mo ba ga kekana ba tla ba re fe ditaba Yelele moya, kudi mwaka moya, bare moya ki moya. nation ana ke kana ba tlogetše mogalabe pompintše pedi ge o ya rotwana ba kere mokgekolo ba mbolokile gae tate mogolo wa bona o šetše morago a re ngwana ka ke namela mahlare ke lebelela kgoro ke kana ke rothiša meyogo go bana ka kakana ga go bophelo ga go nto e lokang o tša bana ba ka batla bantate ba ntšea ke le tate mogolo wa bona ke tle gae gobane mo bampeileng gona go na gore bontšhi ba batho ba kakana ba ikemišeditše go ba bahlologadi kapa bahlolo kapa ba dikemišeditše re dingwetši di sepele ka lebaka la reng ka se re ke le tate mogolo wa bona ka dula thoko ba ntloša gausi le mokgekolo wa ka
Bagakaka. Ona bothata ga bolena. Bothata go ba kuwa phejana. Phejana ya lapa la ga bolena. Ye le gore santse shana ka gare ga lapa la ga bolena. Ke ngwana wa go. Mwa motse. Wa robetsi go ile go tate mogolo sekele. Mo be a ne le ngwana wa moshimane. Wa ile gore o ile re wa nyala ka lapelleo. Polelo ga e tswa go lena. Le bolela gore ba ganne. Bale mo re ya setšoba. A re tsweng badimong ga nyana. A re eng setšoba. Ka setšo. Sa se ga borena. Sa se thaileng ke ba galane. Rena re se ke re ya go mo. Ngwana. Wa nyetswe le mmagwe. Wa go. A fihla dikgoron ra mo tšhentšha leina ka se ga borena ba ke ka. Le ngwana wa madi wa tate ga senga monyala a leng kantle ba ga nneng ba monyala ka gare ga lapa la ga botate o ile go gore ke phejane ka gabo ngwana wa setla ka kgomo ba se ba monyala ka dikgomo ba montšheditše magadi mmagwe ba ga botate potšišoši gare ga bana ba ile ba babedi phejane santše e be ba e ba wa kgomo Magalesh. Magalesh. E fa batho ba bagolo. Tšetšang tlo bone. Ore ke ba ga ke kana shiba. Ngwana wa mafello ka lapeng. E be ile tate mogolo sekelema e le go wa ga bokoko. O be a le ngwana mo te wa lesogana ka wa madi wa gagwe a ra ya go nyala ba mo ganetša a ya go nyala mosadi ka magadi a tla le ngwana wa lesogana a re ga a fetša go tla le ngwana lesogana ka gae mosadi wa robala o ba mo ntšheditše magadi ba se ba mo hlabiša ba mmoloka moo ge re bolela so tate mogolo o robetše re mmolokile mo o gausi le mosadi wa gagwe ngwana wa a swanetšeng go ba ka mogare ga lapa le e be phejane ana ke setla ka kgomo goba kua madi na o ema pele ema ke se kekeng ke setla ka kgomo le šabile leng kgomo wa gona kgomo wa gona le šabile leng a ke re ya bolela a re kwaneng re a ithuta moremoreng ga ba ka tlhaba podi ba tlamagantšha badimo batla ngwana wa o bo bona swa ka mo lapeng wa madi ke mošala lapeng wa ene sa re ngwana o ke setla ka podi a gone gore ba re ke setla ka podi setso se re ngwana podi e tlamagantšha badimo ke re gore wa ene sa re ngwana o ke setla ka podi a re bolela ka kgomo re bolela ka podi gore tlamagana a ke no labaganne ba monyalo ngwana o santse a šala ka lapeng ke ngwana o bo bona a sewa madi a ke no labaganne a sewa madi e re ke le botseng ngwana ke a se hlaba ngwana wa hlaba ke o a bang gona mosadi a nyetše go ba le ngwana monna a šetse a monyetse re mmitša hlaba magagešo mo re a ithuta ke le boletše ka re ke tswa sedimong re ya setšong a ke re le re ngwano e setla ka kgomo tla le potšišoši kgomo wa gona le e hlabile neng a gone mosadi wa dumeletšeng go ya go bolokwa bogadi ba gage ba montšheditše magadi ke phoso ya mathomo ye ba ke kana ba e dirileng mara nna ko monnyane nke le feng bagala ba bagolo ba ya ga go le ka mokgomo re lebelela mo baneng ba babedi re tšea kgomo re o tšea o mo tee re mo hlabiša go tla ka molapeng ga a tsene ka molapeng ke ene mošala lapeng ka kgomo o tsena ka motlhogolo ka mo
mo ba babedi ba o ba dumela re a go monyala o tsena ka motlhobolo ke mošala lapeng ga a nyetse ke motho go na re go buela ka sebe ra ba le mošala lapeng gone bjala ga gona mo go ba babedi bao go ba babedi ola kwa madi mmage ga nyalo ola ba boletse le bona a ba tlhaba felo ga gona a ba tlhabišo o mo teng ene mošala lapeng a ba tlhabišo o mmagaleng ka le ditleng o gopela a o ye kua papa go lego a o ye kua potsišo she bakgalaki ba motse ba nyaka ngwana wa madi ngwana wa madi o ke ena ngwana o selepejana ga e le o dothago ga di a fela ga ba dire setso ngwane lo a tleka ba disire sepedi ebe ena ngwana wa madi ka gore o ka se ba tea ngwana wa madi wa kopanyelo wa kgomo le madi a di kopane ke bitsa ke dira kuku wa inyaka thobela malome ga a kwešiše ba re mmago ngwano ba moganeditše ka tatago ngwano a phela ba gana ka yena gore a monyale monna a sepela go tenyakela o a mo hweditšeng a ena le ngwana o a ngwana ba mo ntšhetša magadi gomme a robala go robaleng ga ge ke mo ba ileng phoso ya gore nka ba ntšhetše tšhelete ba go feleletša ga gabo mosadi gore ngwana e tlebe ena e bang lastborn taba e felela gona moo a ye ka mo mebone ka mo a ke dumedišeng bagalabe le bagekolo ba gešo ka moka re a ithuta ke nnete magadi ge a etswa re apea jwala ra ya go begela badimo ra ba botša se re se dirang mo kgorong gore re tswa ka mo re le bagaphokwane re ya ga makete re ya go nyala mosadi re tšholola jwala ra tšholola metso ko ra ba botša ka moka botate mogolo le bokoko ra ba begela gore re ya go tšea mosadi ga mang gomme ge go ka direga gore mo leetong leo nna phokwane ke robale ba gešo ba neetokelwa go sepela ba ekua gabo mosadi ba ya go motša re mmewe o a go ilela moga tšago o ka ilela moga tšago wa palela ko gore ngwana gago e be setseka ka mowe o nyetswe tla ke le botšeng o ka no ba ngwana wa madi jwang kapa jwang ge o se wa direla ditshwanelo tša mmannete o ba ka morago ke e fetša ke dialo ebile ke e tseba ka mokgolo komane phutholola dipula nka le fa monno phoko tšhaba nna ke ngwana o monnyane kudu ke ngwana o monnyanyanyanyanyannyane ka segagabe re na magadi a dumela re mosadi a yege bogadi ebile a ba bolokele bogadi a re thuše o ka thoma go foka ere ke nyaka go le lemoša ntong ene re thuše batho ba bantši ngwana wa madi tata ge ba mo nyaka ba mo ganeditše ka yena ba santše a direng ye nngwe tabaši na ge nka ntšha R10 ka mo ga bo mafikeng ka se hlabe kgomo madi bokeng ka rabele botsa hlaba dipudi o kgona go bokana re o re o hlaba pudi wa reka jwala wa phasa wa bega mosadi tšhikitšhiki mosadi ga e sa le ena ka gore a tla ka go rwala mosadi o motšere o se wa patela so wa hlaba ka sa gešo nka re kobolokile masome sebe basadi gone taba ye re bitsa gore ke kgomela gae e ka re ba thuranta re ntša thuranta iša gore bakone mane rena re be re tla re ba se go godiša mara
la ga rena shileng a re bole ngwana ile le mogatša mo le tlogoleng yo se ka bola bolela le fentšeditše re sa tsebeng and go ka tlo kora gantši re tlo maka bola maka ke bona ba le mane badimo malwele badimo bale ba re betsa ka gore mo mo ba re phasang o phasitse ntho ga e bereke a kura bolela kale fa gore go phasitse o feditše beno ke botsare ke ba ba kae ba kgolwang taba ya go gale gare go o ka no phasa ngwana wa mmega ra ga tate mogolo nna ka re ke paletswe ke nnao ngwana o ke mo kry-ile ga phokwane ka ngwano e ke gopa le mofeng leina ke mošimanyana ke nyako go šhala palela tate batho ba mpotse o sale o tlogela ngwana o itbenke kgalegale ebile mmago ebile a nyetse ngwana oo pele ya mphahla le nyake makone le hwetse ga botse papa go lebo a re ngwa mo gannyane tate o boemiša letsogo mola a ke re a rutana ngwetši ya lapa o ka enyala ka magadi tate papa go lebo ngwetši ya lapa ke gopola re le yona ya kgona re enyale ka magadi ke se ke boetse ka taba ya kgomela kore kgomale gare nto ke kotseo kore kgomale gare e ra gore wena o tloilela kama go sa tloilela ke mele gore bana ba go ka se borote motse wa ga phokwane mare ge o ka dilo re go tliša ka maphokwane phokwane e salantšha ponto and nto a reng ke kgoma batho ba gore re ramagologolo gape gale kgomo be le ponto man sekwa ba bola gore a ikentšhe 10 rand nka tlaletse gore 10 rand yana eo ka re ke tlo go nyala kua lekgwameng ke re mokone kgoma gago šekera 10 rand badimo ba ba re kgomoga ba re magologolo ba nola se swereng ka potleng ke nyako no botsisa mo poko gore ngwana wa ntšhetšwang magadi re ne le toka ya gore re rielle bana maina moroka a ke ithomemo tla ke le botseng a ke re o botsišitše potšo tše ntšhi nna be ke emišetša ela e re ke fetoleleng ela banna go ne malapa a mantšhi a agilweng basadi ga ba se ba hlabišwa gomme ge botate ba hlabišwa bana ba gola ba hlabiša botata go bona bana ba gola ba hlabiša botata go bona ge nna ke le ngaka ke le so ke firile mosadi ge ke ya malopong a ntlhala re yena a sa nnyaka ka baka la gore nna ke motho wa malopong ka sepela yena a šala le bana baka ka go nyala mosadi o mongwe ge ke fetša go monyala a fitlha ka mogae bana ba ba mosadi o le ge nkatlhe ke mokgweditše le bana ke monyetše ba tlile ka gae ba tlotse letsoko ge ke monyetše ba tlile ka mo bana ba ba feta bola orit ka mapeng ke saya be ke bolela ka ya go hlabiša go ne malapa mantšhi a seng a hlaba mo bana ba gola gomme lebile bana ba reelwa maina ka moo ga botata go bona bantši ba se ba hlaba ebile ba swara ke badimo ba ka moo ra ba thasiša ge re fetša ge melato e thoma etla re ya go boela morago ra botša bana ra re rekang kgomo re hlabišeng tata go lena goba hlabišeng mma go lena dilo tša boela sekeng dinamba wane e ba tšona tšeo ka gore go ntse re mo a go abogadiwa selo mara ke nyaka go le botša jala jalo bo phasitšeng magadi a le batša go tswang go begelwa botatemogolo botatemogolo ba begetše wo mofeng ba begetše wo wa begilweng pele ke ena wa morago o tla ka morago ya re le swareng bana ba rena ka re ba re tlo bolela dipiritše se tseba ke bakgekolo ba fela a kere gape gale o ke a boteng o ba re le re mohlomong ga ne thari ngwana ga a belegwa bagolo ba mo lebelela go a tlong ka thari ba mo tseba ke lo le ke botsa tabe koto bana ba ka le no kgotelela ba mo tseba gore wo o tlo ba le thari and ga ba ka mmona re ga a le thari ba no gomo ba thoma ba rena wa buta ba re mare kgopela gore o folore wa buta wa etla o etela ka mola ka re nyaka peng and ga a buta se gona bakgekolo ko le ke ba dikoma ke ba tšea mogatša gago o le morimo ba re ka re o morimo ka re ga ne thari a re bele mosadi ba re wena mosadi o fele o tšea moza go ya kgonyeng di-business a ke ra bona o hwetša mothame ga botse ba gape nna ke nna moremi ke moratoni ga di-nex a se moratoni kwa phokwane bakgekolo ba e boletse ke koma ga e bolele gore ka rra gapeletša a re e boleleng makone a go le motho a tese ba gabotse fair play a gona e fedile alright ngaka phokwane ke dumelelana le wena malapa mantši a agilwe ga go a hlabišwa nna bagešo ke nyaka go notlaleletša taba ye ka gore ge mosadi a nyalwa fetše mosadi ga a nyalwe a fetše why mosadi a swanetše go nyalwa a fetše mosadi ga a ntšhetšwa magadi ga a rielwe dilo ka moka re riela motho di-half ande ka gare ga di-half go na re go na le dikoloto tše di šetšeng
ge mosadi a nyala a tsena mola ka mohlogolo a tlotse letsoku ngwana ga bopapa ga yena ga a nyalwa lebaka shili go tshwanetse re kwešiše phapano ya motho a nyetseng ka mohlogolo le magadi gore ke eng go ne le bohlokwa ba gore why lenyalo go felelela le bohlokwa a na motho ga a nyetse go felelela le motho wa magadi a na phapano ya batho ba ke eng ke kwešiša gore ge ba šala ba re gone go nyala ka mohlogolo go ne le mabaka gone ge ba re go ne le go nyalwa ka magadi go ne le mabaka gone go ya ka nna ke ipotsa gore go nyala ka magadi ke go šireletša mohlašana gore mo ke nna Moroka a go sa tsena motho ene ebile ke a boa ke a nyala ke a fetša gobane ngwetši ye e neng le toka go bolokwa mo e leng gore ba gešo e nyetše gona e swanetše e be e feditše gobane ga e fetša go bolokwa re ya go hlaba kgomo ya mogoga re o hlaba kgomo o mogoga a buang go motho re se ra monyala ra mo fetša mfopudi ya leseka ka molao e tswa ge mosadi a hlaba leseka ga le ponapona ga le tswe le nnoši ke logela gore a re yeng nneteng nnete ke gore mosadi o tshwanetse go nyalo a fetšwe a phethele dilo gabotse gobane ge mosadi re motšea ka magadi ge re phasa re re ba mo gopela o a boa ngangišeng a re re wa gagage wela ruri ke nna ka bone no ye mogala wa bolelang a ke beso o ke ngwana o bolela ka ngwana a itse go le moremi re botse banna ba tlo ba kwešiša a ke seng ka bala batho ka maina mara ke no rra mogolo nna ra mogolo a ka o etse mosadi a ne le ngwana wa lekgowa le bja le sa phela ngwana o a kere ngwana o la o tsebile ga botse go te bona re sena wa kamo go monna ke bona le bakamo a tsamaya go dula kwa toropong o tlile a re morena mogala yola wa ga o le nna nna ke robale o tswa mo tšha dirapetsong paseng le go ka meria lona a re ngwana go motho ka jo moskonte go kere o a ya kwa gae ko le go ala le tšena tlo le paseng a ke monna o la monyala re tswa mo paseng mothako ke monna ke go wa le botse go ka segolo ka mona mara o tlile a re tate molatile ga re monna o re sha mogadi go la dire e bua motho mo re ka re mo sha ba go mara la a mme ka mo ka gaona a re ngwana go mo tjaka ke a bonyaka o tlile ga re mpasetse monna le buru o theo go jwa ka re ka jwana le buru nna ka re tshutui Moroka re a bolela ke a re sken ra ya kua le kua skera tjata ba tšentši re boleleng ka taba ye re tlišitšeng mo tabeng ye taba ye re tlišitšeng mo tabeng ye ke gore ngwana wa madišo ga a nyalwa ga a direlwa selo ngwana wa e seng wa madišo wena o phaseditšwe ka jwala go tšwele magadi ke ntho e re e bolelang ke ntho e re emeng ka yona gora gore a re bolele ka mohlobolo a re bolele ka mohlobolo re bolela ka magadi a tšweleng a ra goreng jwala bo tšweleng jwa phasa ge batho ba ba ya badimong ga ba ya go ba botša gore re a nyala na phoko o bolela nnete mara nna ke rata go lelemoša ye nngweši mosadi wa nyetsweng ka magadi ge ngwana gage a ka mo hlabela pele a ka se tlhabele ka lapeng la gage go na le phapano gare ga magadi le lenyalo ge mme a ka nyalwa ka magadi morwedi ya ge wa mathomo a re wa nyalwa wa go nyalwa ga gabo mmage gobane mmage ga a hlaba jale Moroka motho a seng a rielwa selo le motho a rietsweng se seng ba lekana jwa ga ba lekane o mogolo ko mofe o mogolo shu o mofe ko ba mo ntšheditšeng magadi thobe mara tabaši ba ba ga kekana ba swanetse ba hlabiše ngwanong ene ye nngwe tabaši ge ngwana ola wa madi ga a katla a re nna tate wa nnyaka santse ba monyala ba swantse ba monyale Moroka ba moagele mo ba moagele motse mara ke number 2 mfo taba ge e le so ka sega ga borena mosadi o swanetse gore ga e ya bogadi a ya a feletse o go betsetsa Moroka ka go thuša
ke kwa polelo fa ba re go ntšhetše mosadi magadi ngwana wa mathomo ga tlo go nyala o mo iša ga bomogolo e le wa dikwanelo tša batho ke sa go tša morago dikomeng mogokolo ga se a hlaba re hlabiša ngwana wa gage go ne ntong ba re go mo poteletsa re mo iša ka mafura a sa ga bona ngwana wa tšwa mojako re wena ya ka mafura mme re mo iša ka mafura a mo poteletša ke sekona ke tsebena ke sa lo tša matlala seo ga ke tsebe tše ding ditso mara ga o tšwa ka matlala mosadi ga a nyalela ke ngwana pele re mo poteletša ka morago a se ka bona ngwana ga e tswa ka deširi ke talo badimo a le gagage ka mo sena ga bona ka mo lapeng la gage wena gonadi gape ya go tlo bona komatše go tla go ba di boneng ka mo pele wena ba go tša go ša ka morago ngwana o a tswa ka mo lapeng nke le fentate šule ngwana mosadi ga a sa nyalwa mfo ga nyala wa nyala nna re swanetše gore ke go nyalela ga gešo mogolo lankwa ke la nyaka gore go latlha bana ba bakoma bana ba gape ke bana ba rena setšhaba se se sona o ngwana re latlha papa go leo dumelang nna ke montwane morolong ke tlile mo programe ke utlwe mabane mo radio so ke rata utlwelela moremi le kakapa so ke ukile ka re noma ke ka duka mo radio a ke ye because ke utlwa maele a mantši go na di correction yaanong ke tlile mo ke dula ko ntwaneng so ke itsere ka rena ke nyako to bona ka sebile monno go mutla mo radio so nna gona bano ke nyako le botsa gore ye re bolela mo gona bano ne go kwa taba kore ke itse gore motho ga sa fella ga fella bona le go komeng go sa fella o tlo nna mola or ba tla go ruta dikoma tse kwa ga le disting again so se tla re ke mohlobolo go ka mo go itse tla re ke mohlobolo go tswile and then o mo ka tlakela mo morago na mara e tla be re mohlobolo o tswile pele ke mohlobolo and then kona ke registration ya mathomo ke ra re ke feta ke lebya go a ke tsore mo go rena ba bang re di itse bja mara nna ke itse mohlobolo le mafelela ditaba ya mogala go bolela ene le kwengwe le mokolela polelo wa mathomo o dula re rena ba matlala sejo sa ga borena sa bantwane se fapana poleke tše ntši kudu mogala bona o re kena montwane tsa ka ntwane jale rena ba matlala banna re fapana kudu le sentwane ga ke lebeleng taba gabotse gape bantwane tshwanetse di blan le reng ke bagadi je bantwane a bane bagadi ke monena finish fela ke rena re ne dikgaokgao re se ke ratarafa bagalae se ke ratarafa bagalae bale go ka re polelo ya kwala mogala bona tepoletse ke na le mogala ba a ka bja mantswe a mabedi a mararo mo kganyogang senka ri a phoso re tlo tseetša mo mokono le nna ke šaetseng ke belela ka la bošuana le se ke la re gomme kgoši o ilare ore ke noba le nna ke akanya ba kgoši eletsa ke banna kere le yena le se ke la re a boletse a porretšeang o tla ke belela bošuana a re theetseng kgoši yena a bole ka mokgwele gore motlhemo o ile a kwa ba wa tseba tomela a ke le dumedišeng tšaba ke ya e kwa mo lesoreng ngala ba taba tabe bonolo mo magadi ka saga gore la sekone a re ne nto ba neng ke magadi la dumela ba kone ga re ne magadi saga ga gorena mosadi ra monyala ra fetša a re ne magadi a re ne nto ba neng ke go tiposta mosadi ka sepedi sa ga gorena a re tiposte mosadi ye re bolelanya gona bele ya gore ba re ngwana wa senganyala wa sengadiwa wa le ngwa madi e simple o a nyetsweng pele go tswa mohlobologa ka sekotlelo se segolo sena ra opela a ye waya ke ngwana mafelelo a re ne magadi sepedi sa ga gorena magadi ke sentwane nenkweng magadi ke sentwane a se sepedi ba kone re a nyala re a fetša morena wa ka mokgwa bongwe e bja ka gona gape ge mokole a nyala wa fetša ga tiposte mosadi a tla boangwa go tlaga le nna ke nyala nka sa apee bjala ba re ke bega magadi a ke apele bjala magadi le ge ke nyala mosadi mo bana ba ka 2010 a go lebala be ke go apeileng
ke no re ba nna ka dinkeleng because modimo ga ke ne magadi ebile go modimo ga bona go bina fa o go modimo go emela re mo ga tsama manga sa mo ntse magadi a gona go to go ga tlhalle yona tsa batho fa mare ge ba ka ntse go ka se be motlhobolo re gobokane ka mo go se be motlhobolo ye tlo tswela mo kosheng mare ya gore ba re modimo e mo re magadi ga a gona goba magadi ga a tswa a e gona yo modimo go bana se sa ga gore re tšedijo tsa batho ba ba ne di kentse ka gare di a re hlaka-hlaka mosadi a sepedi ga dikostio mosadi a sepedi wa jao fetši zena pox kare ke mo a ikweleng go boa gona mo se ke la bala mosodi fele o ikwele go boa mo mogala ba gaso ya tate o boletse mokone jwale ka gore a ke re tata gore na gore fae re sa e tsebeng re sa le ba banyane rena re no hwetša batho ba ntšha magadi le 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 re sa ntšha le nna ke a ntšhitše ka thoko one le nnoto di a swana na ge e le gore o raete re ya diphoso re ntšha magadi a se se ga borena re ka no te tshwaya phoso mara re reng godimo ga phoso a rena re šetse re thomile ke nna le phayane šufa nna ke emeletse phayane o sa khunamile re a swana na a ka mošia motho alright gona bjale ka gore re bolela ke fele ke ra re tlogele mohlobolo ka re batho ba re bolelang ka bona lo tee wa bona ga ntšha mohlobolo mara o tee wa bona o begile badimong o phasitše gore la tsa gore motho ga a ka tlhokofalanyetse ga makete banna magadi a ntshe a sekoe banna la tsa gore mara a tlo di a bua bana la tsa gore motho o tlo o bua le botse gore ke nyetse ga mokete le ge ka ba ka 10 ranta o tlo le botse re sale ke nyala ga mokete a re phekola batho banna re hwetša mathata bana motho o nyalwa ga mokete ka magadi a nke re kopana na jo gape re kopana le tšona ka ke le botseng ge o tsholola jwala o phasa badimo o re ke o ntšha magadi ke nyako o tseba nna gore ge le tsholola majwala le phasa badimo le barela le reng ga le re a nyala na ga le re a nyala ka moga mokete gape go ne go kokota ke re tlo tseba ka gae ya kwa ga mara magadi ge re a ntšha 15,000 or 200,000 re ntšha magadi re tlo diang ka mo motseng re tlo nyala ke re botša badimo a ke ka jwala le mothopa ga re a ba forana ba nyakang e leng o tlo bua o etla le dilo tšeo ba di nyakang ka mokana ka tsona tšatši le o nyala o a go kwa gore nka nyala ka bokae re tloga re phasitše morekirise re tšhalete re watšha bonnyane o a go sa ya go kwa gore ba go tšhatšetšang ba go bolaela kae Namara, okay, only after all everything we had revelation. Ko fe mongwadi ya dibuka na ke tswalla so ke re wane le nnoto a di swanya a di bja di lekana na ke fetša so a ke le botse pula šhele ya badimo ene nako ya tsamaya so a le ko gore badimo ba go botša ba reng re latalla ka badimo mo ngwana wa seng wa madi ba gore ke a sepela batswadi ba santše be bona batswadi ba riang ba hlabiša ngwanola ba moagang tabe e bonolo langwa e bonolo taba o tlo tlhole ya kua le kua re tlonela ke dipula di gadima šhele la e bone go leetla a re bineng tla ke tšaba mola tšeo ke beng ke rata go ka o fetisa ko gore ke ya kwa go tsoga dikgagagame tša gorena ka sega bo rena re na le magadi o fa re nao magadi ke lenyalo la sepedi la go felela tshwi ebile ga le tekateke ba se western ba tlile ge ba fihla ba hwetša gore ba šomiše system ya bona lenyalo la alili le lešweo go gatelela magadi a sega ga borena bjale re na le bothata bja gore setšo sa maaforika kae le kae se gateletswe jale magadi ga go ne motho a tloga no tloga a re ko ntšha magadi go tshwanetse go romelwe go be le dipoledišano pele go tlo ntšhiwa magadi gomme go ya go ntšha magadi ke gona go ntšha dikgomo monyanya o fedile tšela di tlang ka morago ke dipapadišano mane o ra gore go moela motlhobolo ke dipapadišane pudi ela le seka ke dipapadišane tšeo di tla ka magadi
tšeo ke tla ka magadi ka setšo sa maaforika tše ke tla dipapadišane ke mašira e bile badimo ba ka seile ba go rekediša ba re ga se a nyala ka lešira le ge le ka hlaba jwang kapa jwang jale le boletse taba bana ba babedi mola ke ntlatla ba taba kgomo e kgolo ya badimo go ne ngwana madimo ngwane wa seng wa padi bana ba le ba lekana sedimong rena re a kgona go phasa re phasa badimo ge re phasa badimo re bolela le bona mara badimo ga se gore ba sentse re ba fe pheto le expectang ke rena gobane bona ke yona ba tseba go rectify dirong tse di leng gore rena re ka tšea ngwana wa kgomo mara ka ngwana kgomo o tlo kgono feta kwa badimo ka gore mo badimo ke madi a ka lapeng ke ka baka le ka setšo ge kgale re be re nyala ngwetši ge nna ke hlokofetse ke sena le ngwana le ka babene bona e re ge monna a hlokofetse a tlogetše mosadi a sene ngwana gona ngwana bomonne o swanetše a tsene ka mola a belegiše mosadi o gore madi a bomonne a fela a sa le mo fele ka gona ka setšo sa gabo rena re be re dira ka mokgwa ge monna a hlokofetse a tlogetše mosadi gomme a sene ngwana re be re gapeletša gore re tšee morwarre wa kgoro go ya ka phetano ya kgati lebaka ko gore re tseba gore madi a go a tlošiša kgorwe jale go tšhabelwa gore re se ke ra tšea mosadi ka bana lebaka kgolo ke bana ba le ba ka tla ba gana ke tlhoko tša kgore badimo ba kgore ba sa ba dumele e fela ka tabeng ja gore matšatšing a bo lekgono re tšhaba segadikane le bogaditšong re fetša re tšea ba bane go le bana mara le bona ba ne go tla ba re tlago badimo ba bona ba ba nyaka nagana jale mo go bana ba bakekana o wa kgomo ga ka nyake ke badimo ba gabo ba tlo ria jwang gomme yo o seng ba monyale le wa madi a bona ba kgale jwa gore ba monyaka gona ba tlo e fetola jwang bana ba bobedi ba lekana 50-50 ka sedi. Thank you. Alright. Ya, mogala mo boletse. La tseba papa go lema. Le mo kwele mogala bela o re. Taba e re bolelang mo. Go ne batho ba bang ge ba re magadi. Ba ra lenyalo go swana le mantwane ge ba re magadi. Ba ra lenyalo la go felelela. Ya. Rena ba pedi ge re re magadi. Re ra go ya go kokota. So ke polelo e te ye ri ya dilo tše pedi tša go fapana. Kokwana. Go kokota go go kokota. Kokwana. Magadi ke magadi. Ka magadi a le go kokota. Re be re kokotile. Le kokotile ne. Re be re šetse re kokotile ka gapeo. Ge re ya go ntšha magadi ba re tseba re kokotile gape ge re kokota re ra gore moremi go sepela ka mo e tla ka mo ba seke ba go makala ngwana wa ke tlo kokota re tlo tseba ka gae ke e gona ya go bula dikgoro ya go kokota a ke gomme ngwana re a sepela gomme magadi a sa etla re sa go a rera re tlo a lokisa so ke le kwele debate e tla ba ya another day Ya, ye re kopanela poleke tše ntšhi nna magospel. wala re kwentaba mo a re kwentaba mo magageshu re na le kgoro a re rie debate fela re na le kgoro ye nyakang e nnete ene ka go kwešiša gore mo go tlile bakgalabele bakgekolo re kwešiša gore kgoro ye e ka thušega re ka ba re bona pula etla fela batho ba ba leng mo ba nyaka nnete ba nyaka tharollo malapeng a gabe bona so potšišo ya ka seona nakola batho ba mo tate mogolo sekelema ya go ntšha magadi a re ke nyako nyala ngwane o monnyane o di file tšhelete a tloga e phaseditše bifa tlo nyala ngwane o mongwe ba e gomiša wa mathoma ke bona ba ganne ba re bona ba nyake tsotsi mokgonyana a tsotsi ka lapeng la bona alright ba ga shuta ba lena re tlo e bereka so e re ke binang ke kwa tate mogolo wa lena ra ka mpotša a reng lebaka le legolo šili re bereka dilo tša sedimo re nyaka nnete nna ge ngwana a re nna ko a ke ya a se gagešo ga ba ntlhabiša ke tseba ba santše ba reng Santse ba mo hlabiša. A ka no tšhaba. gopela le kweng polelo ye go tswa go mama e kwa polelo ye go tswa go mama mo papa go lebe gore e reng awa ngwana na re nyaka go mo tlhabiša ngwana kgoši ande ge re mmitša re re tla gae re tle re kgone go tlhakantšha ditaba o a gana gore yena a ka sekla
ke la ga re tse re dire jwang a ke re mma gore ba le temo la tsebe gore ke ke ena re sentse re motlhabishe a re motlhabishe ena mogala bo a tsere mma ke ena tlang go molata ke re nna tatola te legoa ke ena tlang go molata re monna o ngwana go motlaka a ke re leng kole ke beile mo kare monna le go o tšhabile mara o buile o tlere mošima ditleng e lo ba ka mogolo le motlhabisha ena le motshomile ka lobola re morwa ona mmagešo o robetse a wa re a hlaba go molato la ria mehlobo le fedile le monyetsi ba ngwana o robaletse bogadi ba mmolokile ebile ba mo tlhabetse kgomo ba gakekana ba mogogile so se bohlokwa sese go ba gakekana a ba nyake go tšea ngwana ola wa mogalabe wa madi ba nyaka go tšea setlogolo se se tee ba se bie ka mogare ga lapa le yeo be ba re ke kgopela gore ba lebelele šori ya kgonagala no e ka se kgonege ke nyako ba lebalela yone a re ba thušeng moroka re ba thušeng ka nnete moetsi o tlile ebile ba mmolokile o robetse ba mmolokile ba mogogile ba re ile phoso a kere ka go mogoga ba re ile phoso ka go mogoga a ba phosolle phoso wa bona ba mohlabiše gobane ba mogogile ge ba fetša ba swantse ba ye go nyala ngwana ola wa madi and then ge ba fetša go nyala ngwana ola wa madi a tle ka gae e be gona ditaba di thomang fase moroka go tloga moo a re bine gona mo re tšereng a re bine re ko gore ge ba fetša go nyala o ba tloga ba ya go nyala ola re bereka jwang wa tseba phokwana le bona mangaka ga borena go ditaba tša go swana le tše ba sa di kwešišeng santse ba tloga ba bula tsela gobane go ka kry-a family le so wa go enametša koloi ya phoso ene ya go ba latlhela kgolo ba gakekana le tlile meropeng le dirile nto botse ragolo a rena ba le gona ebile o robetse le mosadi ya gage le bagogile le palela ko go ba hloboša ka lebaka la gore ga la ba hlabiša tabaši ngwana owe le ge yena a ka re ga atle ka gae ya nyake badimo le ge ngwana o a ka re yena ga atle ka gae motse wo o seke wa hloka motho re ka no tšea setlogolo sa tšwa se hlokometse motse wo mara setlogolo sa ntše se yage ga gage ka lebaka la re motse ola o ka se dule o noši re emetse ngwana ona o wa go thubega o wa go ba marope setlogolo se tlo tšwa se lotše ka mo se tlhokometse motse wo ba gakekana le ya go kokotletša le ya go nyala ngwetši ya gabo lena le tlo e beya mo gae mohlang ngwana ola madi a e tla re tate wa ntshwenya gore ke tle ka gae le nyala ngwana ola le monyakela stene le mmeela mola le moagela motse wa rrage a nyaka ngwetši a tsoša motse wa rrage ngwana ola ko a gabo lena le ka se molatlhe setlogolo se e leng gore se gona se te kemišetša go tsoša lapa le la mogalabe gobane ga go sa le motho tate o robetse mme o robetse le ka se mo gapeletše ke eng ka le botšang yona eo bana ba ba sepela ba kry-a diporofeto tša re botata go bona ba madi ba banyaka so yeo re ka se ba gapeletše rena se re yang go se dira sese re ela mmage dilo gabotse gore le go sasa ngwanola ga re ke nyako nyala a tla kgone go nyalela kae ga kekana ke ngwana ba mo amogetše kwa kgono a di nyakeng go tseba gore badimo ba ka re fa polelo bona ba rena mara magagešo taba e bohlokwa ši o gaola dilo tše dintšhi o gaola dipolelo tše dintšhi o dintšha ka gare ga mathata se ka emela gore bana ba tle ba go hlabiše ka lokana gore o te hlabiše lenyalo la se ga borena magagešo a le nyake manyalo a re a bonang a di 100,000 lenyalo la se ga borena ke kgomo le pudi le bopi ka no ba gona bo ba gore go jewe le ge o ka tlhokega tente o nyetše so ga re tlogeleng go tetrafa ka dilo tše dintšhi re tlhe re tšhaba go nyala ka lebaka la re sentse re o nyaka dilo tša go tura nyalang dilo tšela le fetša le dire anniversary le di direle lenyalo le lena le lekgatlhang mara le nyetše le feditše le magaga borena a re reng ka re nyadiša bana e se ka ba o ka re re nyaka go thoma di-business ka bana ba rena a re nyadišeng bana gabotse ka tšhelete ye kaone ya gore bana ba nyale re godišeng kgoro
and then monna le ena a tsebe gore ngwana ka ba mpha ena ka tšhelete a ba mphele ko bapala ka yena Vele a re fetseng tshomoro we baba ye mabala bala Ingwe baba ye mabala ba Selo se mabala ba Sela we mabala ba magaja Aye mabala ba Ingwe baba we ye mabala ba Ingwe mabala ba Abeleja Sumabala Sambakacha tšhaya ke sebe ka la ya ngwana ke kgone go tšwela pela ka phekolo tšaka ke gopela lla ye ngwano ke gopela ragadi malome ba mpatlamele ngaka o motse ya molae
mo mangakeng kgetha ngaka e tee le ka laela rakgadi a tle malome a tle a tla lae ngwana ke se kwena ma mputela alright go tswa modimo ya bele lena dumelang ka moka wa bolelang ke ngaka phokwane ka mola ga phatlha se a busa thokozane bo koko ka moka ke magolo mphutego o tlile ga ya ke na re ke ya matlala a ke baruti ka moka ba profeta ka moka dingaka tša mo o tlo ba hlompha ka moka ga bona ka mo gae ka mo wena a se wena nkwenya o ngwana sa gago ke go hlokomela dipheko le go a go epa dihlare le go fodiša wa tlileng a re mphodiše hlare tša ka mo gae a di bereke ka setšhomi a o tlo fa tšhomi sehlare re nyaka go swara monna ngwana ka kere hlare tša badimo a se tša go bapala o sa lo monnyane te hlokomela ngwako wa badimo o hlokomele mpho ye o e fileng ke badimo o tlileng le yona go tšwa legodimong a kere o sekebe wa tlo wa theetša mokete tseleng a gorela a re ntwe ke ya mazulu a kere wankwa motho mongwe a ka ne gorela a re ntwe ke ya mazulu a se ya sepedi pheta tše di tseba ko wena le medimo ya gago tše di tletse mo di go gamankeng ke diketanetse a ke badimo ba gago ba ba go fileng tšona a se moremi o go hlahlile gore wena o kgone go ba le relationship le badimo ba gago o kgone go ba le communication le bona o ba kgone go go bontšha se ba se nyakang ba go bontšhitše diphetašidi ba go bontšhitše dilo ka moka le pudi gore be browno ke badimo ba gago moremi o go hlahlile moroka re ya go leboga go menagane le ka lapeng ka ga moremi re le leboga ka moka ngwana o re mo leboga ga kgonne go kgotlelela thwase go fitlhelela tšatšing la legono go thwasa a se papadi a ke nagane gore o ka go thwasa wa boa wa tle wa bapala ka bongaka jwa gago o seke wa tše moe kwa mabare ba re mo tseleng ba re eng kae re thasitše ga moreme re dingaka kere gore laile a kere le legono le re sa tla košeng ngwanaka ke nyaka go go botša ntong ya gago le ngaka ya gago taba ke taba ya gago le ngaka ya gago o sekebe wa dumelela motho o mongwe a tsena ka gare ga taba ya gago le ngaka ya gago wankwa kere ge o ka dumelela Sathane a tsena between wena le ngaka ya gago go botša ka ngaka ya gago gore ngaka ya gago this ngaka ya gago that then ngwana ka o tsebe gore o paletše ke bongaka ngaka ya gago e tlo ba ngaka ya gago go fitlhelela o ekgwa le yona ge e ka kgwa e sa le ngaka ya gago gona kua badimong le a fetana le lekane ke gopela go menagane gore ngwana ka o sekebe wa boa kwa motho wa mone a gorela re ngaka ya gago e rile se go mo a ema le yona nna re ke rena ba re sane nae le legolo re sa ya godimo lefase le ena re fodiša ditšhaba ke a go gopela ngwanaka tla košeng hlompha badimo le tlhomphe gore batho ba te ba go hlomphe o sa le ngwana ka mo gae ka mo te tshware gabotse amen ga ke direng so le nna ke leboge ngwana ga ke lebogeng family ya bongwana ngwana wo ke ngwana o mongwe o re tlhophile kudu go magolo ba tseba ka kua gae ke a go lebogiša Phutego ngwana wo ba dira dilo tša badimo a tsena sekolo ebile o phasitše o tlo tsena sekolo mo ga gago o be le hlompho ngwanaka ka mogo bone hlompho ka bona o re hlomphile be ke sa tshepe gore ka re hlompha o le monnyane ka mogo a eya sekolong a kgatla dihlare a ithuta ka mo le kamo o tšwele pele ka sekolo ngwana ka sekolo se bohlokwa ke a leboga ba ba tametšeng batemogolo batho ba lebogiše ngwana ka gago molao o bontshwana bo molao ka molao wa ka sana gore moremene ke pula tseleng moremi ke ngaka na le kgoši diana ga dikelo ke letšatši le moremi ga dikelo ke letšatši pele ke go ba le re tope ka pela ke kgone ba lekolola ba ya ka magae magadi ba babedi bao tope ba le mošo thobela ka ke rata go leboga setšhaba se ka mo ka mathabatse letšatši la legolo ge re tlo gološa malome ago ntho ke nyaka go mpotša yone ke molae ka yone gore
gore sa mathomo o swantse o bane le bonnete wena ka wena. You must be honest to yourself before o tlo ba honest go motho mo. And then ntshongwe gape go kopa o bane le nnete boragolo ba o dire because of our time. And then go kopa gore setšhaba se and then ntho ke sa bone le yona gape gore o tsamaya ka tsela engwe ya thobo gore e tla go tswa tseleng mola ba bagolo ba nya gore e tla go ke rata go lemoga se ai wele napa o se tšee ngwana mo o ragane ewa re dumediša batho ka moka ke lebogiša ngwana ga ke re mokgalabe go file ngwanaka le bokopo ba go rometša ka mokgalabeng re tlotša baroko ga ke re wa ba ba botate pokwana ba re ke kgale ba le kampo o ba kwele le ena tlotša baroka mo kwele tateng re ke ra gore ka nkengaka ditletše ga go sebelela kwa o mongwetla o ka botsana wa moreme a ya gabotse nka ba ile a go shebela e tshweo e brown a ya go tshwanela badimo ba furaleng a ke re ba etla